الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e anmemtan Allah finn revel Koran lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn gagne kom revelasion dan form Koran, li prezerve e ziska kiamat li pou res prezerve dan so text, pa pou kapav ena okenn sanzman, okenn modifikasion. Seki ena kom lansegnman dan Koran, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer so bann explikasion, e sa osi prezerve dan enn tel fason ki si zame enn dimoun anvi modifie li, sanz li, ena kominote mizilman, ena bann mwayin pou li kapav depiste sa bann frod, sa bann koripsion, sa bann sanzman ki sertin dimoun pe rod amene dan explikasion ki Nabi Karim finn done. Parski sa bann explikasion ki Nabi Karim finn done, li prezerve dan form bann hadith, bann oulama inn konpil bann hadith, zot fer bann travay avek enn tel presizion, ki si dime enn dimoun li amenn enn fraz e li vini, li dir, be, sa fraz la, mo'nn gagn sa dan Sahih al-Bukhari, alor bann oulama fasilman kapav dekouver si pa vre li dan Sahih al-Bukhari oubien non. Oubien, si dimoun la rod sanz enn fraz ladan, bann oulama fasilman kapav dekouver ki dan sa fraz ki li pe lir la, ena enn mo inn sanze ladan, enn fraz inn sanze ladan. Alor, ena bann mwayin pou kapav verifie seki sa dimoun la pe dir, pe atribie li a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski li vre oubien non. Pou fer konpran ki Koran e hadith, Koran e Sunnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li prezerve pou sa oummat la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, akoz sa, kan li pre pou kit dunia, li dir, mo pe kit de kiksoz parmi zot, osi lontan ki zot pou res atase avek sa de kiksoz la, zot napa pou egare, zot napa pou perdi semin. Koran e Sunnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E dan plizier bann hadith, E mem bann ayat Koran, Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn konsey a sa oummat la pou res atase avek seki Koran pe ansegne e seki sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ansegne. E inn averti nou, fer atansion. Si enn dimoun li rod tourn ledo avek lansegnman Koran, tourn ledo avek lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena plas Koran pe dir, zot pou tom dan bann fitna. Hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, si zot tourn ledo avek sa de kiksoz la, pena nanye reste apar ki zot pou tom dan perdision. Koran e hadis, boukou plas Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou konpran linportans sa liv ki nou apel Koran e linportans Nabi Karim so lansegnman. E answit, nou gagn bann sahaba kiram, bann tabi'in, tabaou tabi'in, bann gran gran oulama, mujtahidin, bann awliyaullah, zot donn nou bann lexanp kouma enn mousalman li atase avek Koran e sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nou gagn bann lexanp kot bann sahaba kiram, zot napa dakor sanz mem enn sel mo dan parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Malgre ki sa mo ki'nn sanze, inn amenn nouvo mo ki'nn amene la, li bon, so signifikasion bon, so sans bon. Me enn fwa ki Nabi Karim pa'nn dir li koumsa, bann sahaba, tabi'in, tabaou tabi'in, zot pa'nn aksepte amenn enn sanzman dan parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E anmemtan, kan nou fer sa letid la, nou retrouv enn kote bann oulama inn met nou an gard, ki depi bien bien lontan, finn ena sertin bann dimoun, zot pran ayat Koran la mem, zot donn li enn fos interpretasion, zot met sa devan bann dimoun pou zistifie zot semin ki zot finn pran. Bann oulama inn met nou an gard ki Koran li prezerve, wi, me hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finn ena enn lepok, sertin bann dimoun zot invant bann hadis. E ki bann rezon ti ena deryer sa, sa osi bann oulama inn fini dekouver sa, zot met sa la okler. E parmi bann rezon, bann oulama dir finn ena sertin bann dimoun, dan zot mem zot ti ibadat bouzar, letan zot trouv sertin bann dimoun pe tom dan bann perdision, alor, sipoze swadizan, pou tir sa bann dimoun la depi dan move semin, zot nek invant bann hadis, zot met devan bann dimoun la, zis pou fer bann la vinn ver Islam, ver semin drwat. Alor bann oulama, sa osi zot kondane, zot dir dan Koran e hadis, nou ena sifizaman argiman pou kapav amenn sa bann dimoun la ver hidayat, alor pa ti ena okenn itilite pou invant enn hadis, enn parol ki Nabi Karim pa'nn dir, nou dir Rasoulullah inn dir sa. E finalman, nou trouv bann oulama vizilan lor sa pwin la, a tel pwin, sertin bann oulama zot dir, si enn hadis nou pa pe konfirme a 100%, se pa hadis la sahih, oubien kan nou kone sa hadis la se enn hadis ki feb, daif, alor kom prekosion, nou dir, nou pa dir li direkteman ki Rasoulullah inn dir tel zafer, swa nou dir li Rasoulullah inn dir tel zafer, me se enn hadis ki daif, feb. Nou eklersi pwin la, oubien ki nou dir, finn raporte ki Nabi Karim finn dir tel zafer. Savedir nou pa pe met li 100%, wi, Nabi Karim inn dir sa. Zis pou napa atribie nanye a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki an realite li napa dir. Prekosion ki bann oulama inn pran. Parmi bann sahaba, zot ti ena sa frayer la. Enn sahabi, li ariv dan enn landrwa, letan bann dimoun inn tann dir, dan landrwa la, ena enn sahabi inn vini, alor zot interese pou zwenn li. Zot vinn res avek li. Pandan boukou letan, zot res avek li, zot remarke ki li pa pe sit hadis, li pa pe rakont bann hadis. Alor bann la demann li, zot dir li, ou'nn viv zamana Nabi Karim, ou'nn trouv Nabi Karim, ou ti la, ou'nn tann li, ou'nn swiv li. Me ou pa rakont nou nanye hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa sahabi la, so repons, li dir, mo prefer pa rakont bann hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam par frayer. Tansion, mo al dir enn kiksoz ki Nabi Karim pa'nn dir, mo pe atribie sa fosman a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla li sit enn hadis, li dir, parski Nabi Karim inn dir, selwi ki atribie enn kiksoz manti a mwa par expre, dir li rod so plas dan Jahannam. E la, zis kom enn not, se enn zamana, ninport kisannla, li pran Koran, li dir seki li anvi dan Koran, li interpret li kouma li oule. Ninport kisannla, li pran hadis, li interpret li kouma li oule. Ninport kisannla vini, li prezant enn masla kouma li, li oule. E pena personn pou dir li enn mo. Pena personn pou dir li enn mo, e si kikenn dir li osi, be sa dimoun la, li gagn tou fatwa ki ena, li fini. Li pou vinn kafir, li pou vinn moushrik, li pou vinn jahannami, li pou vinn kadiani, li pou vinn shia, li pou vinn wahabi, li pou vinn lahabi, li vinn tou la, la, la. Parski li pe dir ou pa atribie kiksoz manti a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tou vinn lennmi la, la, la. E sa dimoun ki pe invant manti lor Nabi Karim gramatin ziska tanto, sa top sa. Sa top sa. Sa top sa. Sa zamana ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti vini. Kan Nabi Karim inn amenn Islam, Nabi Karim inn amenn Koran, ou kapav fer diferans ant Islam e sa sosiete ki ti ena la. Sa sosiete ki ti ena la, li ti enn sosiete ki baze lor siperstision, lor bann lopinion ki zot ti ena, oubien bann gran fami ti ena. Islam inn vini, li dir ou non. Islam, li pa'nn aksepte siperstision. Li pa'nn aksepte din tourn lor lopinion de sertin bann dimoun, seki li anvi fer sa vinn din, li fer sa vinn din. Lexanp, bann moushrik, letan zot fer tawaf, zot fer tawaf ni. Alor, Nabi Karim demann zot, me ki ete sa? Zot dir ki sa linz ki nou'nn mete la, nou'nn komet gouna ladan, alor sa linz la, nou pa pou kapav met sa pou fer tawaf. Alor, zot prefer fer tawaf ni. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li pa fer sans, li pa fer lozik. Si enn dimoun, fer koumadir enn dimoun, li met enn linz, li arive komet enn gouna. Me sa gouna la, ki ena afer avek sa linz la? Letan Islam inn vini, Islam inn pran enn mezir zis, li dir to pa fer tawaf ni, me anmemtan sa linz ki to mete pou dounia la, linz la osi pa pran li, to met enn ihram, enn latwal sinp, to vini to fer tawaf la. Setadir Islam, ni li'nn balans lor sa prinsip bann kafir moushrik la, e ni li'nn balans kote dounia, ki si li ti met linz, alor nou ti retrouv enn dimoun met kostim, kravat, lot dimoun met kourta, lot dimoun met kourta, koumadir linz Pakistan, lot la li anvlope avek enn dhoti, lot la li vini ar tou kalite linz, nou ti retrouve. Alor Islam dir non, mintenir enn iniform, alor, to met ihram, pou twa zom to ihram koumsa, pou twa madam ihram koumsa, me tawaf ni la pa pou fer. Islam, li met enn lord ladan. Ti enn sosiete sa lepok la, baze lor seki nou dir zoulm, lor tou plan. Enn premie zoulm ki Islam inn kondane, إن الشرك لظلم عظيم. Bann kafir moushrik dan Makka, zot plonze ladan. Alor, Islam inn fer bann la konpran ki pli gran zoulm, pli gran linzistis, se enn dimoun li atribie kikenn a Allah, li asosie a Allah, li komet shirk. Answit, zoulm dan sosiete la. Zoulm vizavi bann zanfan, zoulm vizavi bann madam, zoulm vizavi bann pov, zoulm vizavi zot prop lavi. Zoulm vizavi zot prop lavi. Alor Islam inn vini, li dir non. Islam pa'nn toler linzistis dan ninport ki form ki li ete. E li met an gard. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan plizier bann hadis, letan li koz gravite enn dimoun fer zulm, swa lor limem oubien lor kikenn, dan ninport ki fason. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li koz lor so konsekans. Ti enn lepok, enn sosiete inn plonze dan jahalat, dan lignorans. Islam inn vini, li'nn kondane lignorans. Islam inn vini, li napa aksepte enn dimoun amenn enn lide, enn kiksoz la, e ki li pena prev valab. Par exanp, kan bann dimoun la zot pe priye stati, idol, zot krwar dan plizier bondie. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, eski zot bann jahil, zot pe dir mwa fer ibadat enn lot apar Allah? Inn fer bann la reflesir ki kalite jahalat sa. Li pa fer sans, li pa fer lozik, lexistans plis ki enn Bondie, li vinn enn gro problem sa. Parski si enn, de le depar, lexistans plis ki enn Bondie, sa lide la enn fose. Parski si ou dir mwa, par exanp, enn dimoun dir koumsa ena de Bondie. Kestion la kapav leve, me Bondie nimero 1 la, li ena kapasite touy deziem Bondie la oubien non? Oubien sa deziem Bondie la, li ena kapasite touy premie Bondie la oubien non? E dayer, kestion la poze, si ena de Bondie, lekel ki avan ladan? Si ou dir mwa sannla la avan, alor nou dir, me deziem ki vinn apre la, li pa kapav Bondie la, li. Deziem la pa kapav Bondie. Alor, se enn lide ki pa tini larout. Alor, Koran inn adres bann la, ayyuhal jahilun. O bann dimoun ki napena common sense. Zot pe dir mwa, kit Allah, priye bann lezot apar Allah, alor Islam vini pou kondann sa. Alor sa lansegnman Koran, lansegnman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li vini pou fer lazistis, parski ti enn sosiete ranpli avek zulm. Koran e Sunna, li dan kote ilm konpare avek jahalat. Li dan kote lasazes konpare avek jahalat. Alor, sak soura ki ou lir dan Koran, li donn ou enn lide bote Islam. E se samem Islam ki kan nou mal prezant li devan nou ladverser, alor nou ladverser inn trouv Islam enn relizion barbar, parski nou napa prezant li kouma bizin. Li, li pe trouv zis sa enn, kouma dir, bann dimoun ki pe servi sa nom Islam la, mem avek labarb, avek tas namaz, avek kourta, djoupa, malgre sa, kot pe pase, bann la pe met bonm par isi, atanta par isi, touy dimoun par isi, trans lagorz par isi, donn trouv sou zis sa enn, alor donn krwar sa enn Islam la. E li vre dan enn sertenn mezir, sa mousilman la, li pe viv dan rankin, dan so lakaz rankin, dan so masjid rankin, dan so sosiete rankin. Wi, parfwa pou defann nou, nou dir koumsa, non, ladverser, bann kafir, moushrik pe blam Islam, zot pe deklar nou teroris. Wi, dan enn sertenn mezir, li vre, me selman ena enn sertenn poursantaz kot ou napa pou oze dir non, li pa vre. Kouma ou explik mwa enn molvi, li avoy mesaz enn so kamarad, li dir li ena problem dan masjid la, mwa mo trouv enn sel fason rezoud problem la, bez kout sab zour zouma. Ki ou dir mwa la? Kisannla pou vinn defann sa? Vinn dir mwa pa teroris sa. Fek, fek la, enn problem leve, nou'nn deside, nou abitie fer leson vandredi, nou'nn deside pou explik sa size la, pou reponn bann alegasion. Imazine, pa mwa ki dir sa, ot instans la mem, lapolis la mem dir nou'nn gagn nouvel pou ena dezord. Savedir sa bann dimoun la inn fini met dan lide pou anpes Kali Mansour reponn, bizin vinn fer dezord. Zot dir mwa, nou, nou Ashrafi, nou tel silsila, nou Sunna Jamaat, nou respekte bann oulama, nou ena adab, nou, nou ena adab wali Allah, nou, nou res Sunna Jamaat, nou ki vre Sunni la, nou ale dir mwa enn kou. nou sosiete la inn ale, kot nou plonze la. Alor, zis pou, kouma dir, sinplifie lesoz dan ou latet. Dan Koran, nou gagn enn soura, soura nimero 4, soura An-Nisa. Soura An-Nisa, anviron 176 ayat ladan, anviron. Soura la, letan ou get li dan Koran, li plase katriem soura. Me dan lord de revelasion, se 92em soura ki desann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Seki vedir, kan ou pran 92 pou al ziska 114, bien tigit soura inn vini apre la. Setadir, sa soura la inn desann dan dernie parti de lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan Nabi Karim inn fini fer hijrat, inn ariv Madina Munawwara. Sa pe donn nou enn lide Islam so lansegnman. Ki kalite sosiete Islam ti prepare sa lepok la. Alor, soura la, enn long soura, ena boukou bann lalwa ladan, ahkam, konsernan nika, konsernan talak, konsernan leritaz, boukou bann kiksoz ladan. Me anmemtan, ena sertin bann ayat pe koz bann problem ki kapav ena dan enn sosiete. Ou pran apartir verse 105. Si Allah donn tawfik, ou kontigne soura la. Si ou pa'nn kapav, nou dir omwin ou pran 10 ayat. 10 ayat, setadir 105, ou ale mem 10 ayat ankor, ou get enn tigit sa lansegnman Islam la. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz Koran. Me li pe koz Koran an term revele a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe adres a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me pe atir latansion bann mousalman ver sa pou fer bann la konpran linportans sa liv la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqq." San dout, nou finn revel ver twa liv avek laverite. Setadir, Koran, touletan li dan kote laverite la, li. Koran inn desann mem avek laverite. Din la mem, se enn din laverite sa. Li kondann mansonz, foste dan tou so form ki li ete. Mem an badinaz, se enn shariat ki dir non, pa koz manti, mem an badinaz. Alor, Allah dir, "Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqq." Nou finn revel liv avek laverite, kifer? Nou dir, Koran li desann pou fer tilawat. Alhamdulillah, li vre, li bon. Nou fer tilawat Koran, nou gagn sawab. Koran li desann, nou fer tilawat Koran, nou fer isal sawab pou bann dimoun ki fini kit dunia, inn ale. Li bon, alhamdulillah, bann oulama inn dakor avek sa, li vre la, li haq, pena dout. Me dan ayat la, get Allah Rabbul Alamin ki li dir. Allah dir, "Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqq litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah." Inn desann sa liv la ver twa avek laverite, afin ke to zize parmi bann dimoun selon seki Allah inn montre twa. Setadir, Allah pe gid Nabi Karim pou li zize parmi bann dimoun. An dot mo, Nabi Karim pe gagn lord kan to zize parmi bann dimoun lor enn issue, alor to zize selon lord Allah Rabbul Alamin. To pa zize pou fer plezir X, Y, Z, non. Allah dir, "Wa la takun lil kha'inina khasima." E napa bizin to vinn defander selwi ki pe fer khiyanat. Khiyanat. Ayat la inn desann dan enn sirkonstans kot dan Madina Munawwara, enn ti group bann munafik, enn parmi bann la inn kokin. Letan problem la inn leve, pe rod kone kisannla. Alor, li pran sarz la, li met lor enn lot dimoun. Li blam enn mousalman. Sertin riwayat dir, li met sarz la lor enn Zwif. Alor, li, li vini avek so group dimoun, so bann fami. Allah, so Rasoul, dan limem, li kone kot laverite la ete. Me selman, Kan bann la inn vini avek sa dimoun la, tou so bann fami, so bann kamarad, so bann pros, pe soutenir li. Zot dir, non, nou temwin, nou konn dimoun la, enn bon dimoun sa, dimoun serye sa, sa enn asike Rasoul, sa enn tel zafer. Alor, Nabi Karim, devan bann argiman, li pa kapav dir, non, manti seki nou pe dir la. Kifer? Parski si Nabi Karim ti pou dir manti, bann la ti pou dir, be, sa la enn mousalman kouma twa, lakoz sa to pe pran so par. Alor, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, par limem, sa ler la, li pa pe kapav prezant enn kiksoz la, li pa pou kapav dir bann la, mo'nn gagn wahi, Allah inn dir mwa, non, pa sa, entel sa. Parski bann la inn vini avek argiman. Donk, fini fer enn konplo la. Allah Rabbul Alamin donn lord Nabi Karim, ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله. Demann pardon avek Allah. Pli lwin, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. Napa bizin to al defann koz bann dimoun ki pe fer khiyanat avek zot mem. E Allah, li napa kontan bann ki fer khiyanat. E kan nou dir khiyanat, dan plizier form khiyanat existe. Mo donn enn dimoun enn lobze, mo dir li, bon, ala la 5 liv laviann, mo pe donn twa, gard sa. Li al lakaz, li pran enn ti bout, li koupe, li servi, letan mo al pran, mo gagn zis 4 liv laviann. Enn liv, li pran ladan, san mo permision, san ki li dimann mwa nanye, alor se khiyanat. Mo donn enn dimoun enn fiol atar, mo dir li, enn dimoun lor laport laba, al kit sa avek li. Li pran sa, li mars touzour, li ouver, li santi, li met enn tigit, apre li al laba. Khiyanat. Mo donn enn dimoun enn plim, mo dir li, al remet sa tel dimoun. Letan li vini, li dir, pa problem, sa korek, sa. E, to ena konfians lor mwa, mwa to kamarad, mo pou rann twa servis. Letan li pran plim la, li vinn lakaz, li fini ekrir, li fini ekrir so nimero telefonn, li fini cheke ki kouler plim la ekrir, li fini get so mark, tou so bann zafer, apre li al remet li. Khiyanat, parski dimoun la ti dir remet sa entel, li pa ti dir twa al ekrir to nimero telefonn lor la, avek sa la, li. Non? Non? Khiyanat sa. Koumsamem, mo pe sit enn ayat Koran devan ou. Mo pa gagn drwa kasiet enn bout ladan. Si mo pe kasiet, mo pe fer khiyanat. Si enn masla sharia pe dir sa, mo pa gagn drwa sanz sa zis pou fer ou plezir, oubien pou fer kikenn plezir, oubien pou fer momem plezir. Mo pa gagn drwa sanz sa, se khiyanat. Si hadis pe dir sa, nou bizin dir sa, mo sanz li, mo pe fer khiyanat. Alor, ena enn khiyanat, nou dir enn khiyanat ilmiya, enn khiyanat intelektiel. Liv la ena sa, mwa mo pe tourn li, mo pe dir sa. Liv la inn dir sa, mo tourn li, mo montre sa. Se khiyanat. Allah Rabbul Alamin dir, إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. Allah, li napa kontan bann ki fer khiyanat e bann ki komet guna. Li pe fer khiyanat, li pe komet guna. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir pli devan, ou lir ayat la, ayat 105, ou ale mem, ariv pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, يستخفون من الناس. Sa bann dimoun la, zot pe kasiet avek bann dimoun. Sa bann munafik, sa bann dimoun ki pe fer bann konplo la, pou dimoun pa konn zot rol, zot pe kasiet avek bann dimoun. ولا يستخفون من الله, me selman zot pa pe realize, zot pa pe kapav kasiet avek Allah, Allah li konn tou, Allah trouv tou. وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. Allah, avek so ilm, li avek bann la, mem pandan lanwit, kan bann la pe konplote kont Islam, kont Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan lazourne, dimoun la, li pa montre so vre vizaz. Me kan li zwenn dan enn lakaz oubien li zwenn avek so kamarad dan kwin lari, lerla li fer bann konplo. To bizin dir sa, to bizin manipil sa, to bizin kasiet sa, to bizin tir sa, to bizin explik sa koumsa, pou koumadir sov lapo, montre ki koumadir nou ena rezon la, nou, nou kamarad ena tor. Allah subhanahu wa ta'ala dir, tou seki sa bann dimoun la pe fer, Allah li anglob sa, Allah li anserkle sa. Pena okenn zot aksion pe esape avek Allah Rabbul Alamin. Pli devan Allah dir, ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا. Allah dir, vwala, sa se bann dimoun ki zot ti pe lager pou zot, zot ti pe defann zot koz dan dunia la zot. فمن, get kestion la Allah poze. فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة. Alor, zour kiyamat, kisannla ki pou al lager devan ki pou al defann bann la, amman yakunu alayhim wakila. Kisannla ki pou al fer avoka pou bann la, laba la, la? Dan dounia, sa ou fami, sa ou kamarad, sa ou koleg, sa dan mem lekip, sa manze bwar ansam, sa rod lavi ansam, sa alor nou, kouma dir, nou side avek li, nou soutenir li, mem li pe koz manti, li pe trise, nou dir korek sa, terib sa. Allah dir, faman yujadilullah anhum yawmal qiyamah. Donk, kiyamat, kisannla ki pou al defann bann la, la, la? Wa pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, enn dimoun inn arive komet enn fot, enn erer. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu, enn dimoun inn arive, inn komet enn fot, inn fer enn erer, inn fer enn guna. Thumma yastaghfirillah, answit dimoun la, li demann pardon avek Allah, alor sa dimoun la, li pou trouv so guna pardone, parski Allah, li Ghafour, Allah, li Rahim. Pe fer konpran ki insan, Nabi Karim inn dir, kullu bani Adam khata. Tou insan kapav komet guna. Wa khayrul khata'in at-tawwabun. Me meyer parmi bann la, se selwi ki rekonet so tor e li fer tawba. Alor sa, enn ti erer, guna, fot ki enn dimoun kapav fer. Li fer fot la, li fer guna la, li rekonet sa, e li demann pardon avek Allah, li rekonet so tor. Sa enn, sa la la, ena pardon pou li la. Pli devan Allah dir, wa man yaksib ithman, fa innama yaksibuhu ala nafsih. Ena enn lot, dimoun la, li komet enn guna, me selman li aret zis lor li. Li pa enn fot ki li afekte bann lezot. Li pa enn fot ki li afekte bann lezot. Alor Allah dir, Allah li, li kone, Allah li ena sazes, ki fer li les sa dimoun la komet sa erer la, sa fot la. Sa enn deziem tip fot, erer ki enn dimoun kapav fer. E trwaziem, Allah Rabbul Alamin dir, wa man yaksib khati'atan aw ithman. Sa dimoun ki arive komet enn fot, oubien li komet enn guna, setadir par expre li manipil enn kiksoz, thumma yarmi bihi bari'an, e apre sa, li met sarz la lor enn lot dimoun, enn dimoun inosan, li avoy sarz la lor li. Li, linn komet erer la, linn komet, linn oubliye la, linn fer sa fot la, la. Me selman pou li sov so lapo, li koumans blam so prosin ki sa prosin la, zame linn dir sa, zame linn fer sa la. Li nek met sarz la lor li. Thumma yarmi bihi bari'an, faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Sa dimoun la, linn pran lor so zepol enn grav guna, enn gran sarz linn pran lor li. Sa sosiete la plonze ladan. Sosiete la plonze ladan. E get Nabi Karim so sazes. Ou kone, finn ena enn ka dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kikenn inn komet zina. Dimoun la, li vini, limem li vini, li dir, "Ya Rasoulillah, mo'nn komet zina, pirifie mwa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ale, enn lot zour, enn lot zour mo ava gete." Enn lot zour, dimoun la revini ankor, li dir, "Mo'nn komet enn gran guna, pirifie mwa." Nabi Karim, mo dir, postpone li, ranvway li. Enn lot zour, li revini, li dir mem zafer. Set fwa si, Nabi Karim inn pran li serye. Nabi Karim inn ranvway li, me apre li demann bann sahaba kiram, "Me sa garson la, so latet bon sa? Pena problem par la?" Bann la dir, "Non, li enn zanfan korek, enn zenn korek. Kan li pe koze, li kone ki li pe koze." Alor la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, koumsi dimoun la limem li pe avoue li komet sa, alor Allah so Rasoul inn zize dapre sharia, alor ti bizin lapid li. Ti bizin lapid li. Letan sa zenn garson la inn tann dir pou al lapide, pou al trouv lamor la, alor lafreyer la vini, li sove. Letan linn sove, bann sahaba kiram inn al rod li, inn al trap li, inn amenn. E zot dir avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot dir, "Ya Rasoulillah, nou'nn ale pou lapid li e linn sove, nou'nn resi galoup deryer li, nou'nn resi gagn li enn plas, nou'nn may li, nou'nn amenn li." Get Allah so Rasoul, linn aplik lalwa la, la. Me Allah so Rasoul dir, kan dimoun la ti pe sove, kifer to pa ti les li sove? Setadir, Nabi Karim, mem ziska dernie ler, ti oule ki lalwa la pa aplike lor li. Si dimoun la enn some, le 6 some zour kalamay, mo pe konn sa la, mwa. Ti ena pou aplik lalwa, li fini dir, bizin aplik lalwa la, li, li sove la, li. E Nabi Karim, li dir, les li sove, kifer, parski li komet zina, se enn gouna, kapav arive Allah pardonn li. Kapav arive Allah pardonn li. Setadir Nabi Karim a tou pri, li rod sov dimoun la, anpes li gagn sanksion. Nou, kouma ou dir enn zafer, fatwa sorti Kali Mansour kafir, li fini fer kouf. Fini fer kouf. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pe fer tou pou sov enn dimoun depi dan Jahannam, nou, nou pe pous dimoun la al dan Jahannam pli vit ki kapav. Okontrer, si to pa ankor fer kouf la, mwa mo pe fini donn twa fatwa pou ale dan Jahannam. E nou pe dir, nou Sunnat Jamaat, nou Asik Ala Hazrat, ah, nou non. Zot dir ou, ah, nou non. Imazine enn kou, enn dimoun vinn demann mwa, me to enn mousalman, mo dir wi. To krwar dan Bondie? Wi, mo krwar Allah. Me to Allah la, ena lame, lipie, ena figir? Ki repons mo pou donn li la? Mo dir li, wi, Allah ena lame, lipie, figir. Kisannla pou dir sa? Mo dir, non, mwa, mo Allah ki mo krwar la, li pena figir, li pena lame, li pena lipie. Mo pou dir sa. Dimoun la, li pran enn Koran, li dir fini, twa to'nn fini vinn kafir, parski dan to Koran ena yadullah, dan to hadis ena rijl, dan to Koran ena wajh, be inn koz figir, inn koz lame, inn koz lipie, twa to pe dir mwa Bondie pena lame, lipie, fini kafir. Ki sa dimoun intelizan la pou dir, sa enn malin sa, hein? Enn gran moufti, enn fatwa terib, li'nn done la, sa la. Kisannla? Krwar mwa, mo pe dir ou. Enn, kouma dir, enn ignoran, dernie nivo ignoran. Enn imam pe explik enn pwin akida konsernan Allah, li dir ou Allah, li selwi ki napa sinbolize. Setadir Islam, li pa montre nou enn sinbol, vwala, sa sinbol la, li reprezant Allah. Li dir ou non. Li explik sa, dimoun la, li ale, li dir, entel, vreman, li fini fer koufr, parski Koran pe dir sha'airullah, sinbol sa Allah, alor li, li pe dir Allah pa de sinbol, il y a pas de symbole pou Allah, alor li fini vinn kafir, li bizin fer tawba, e li fer ridda, so nika inn fini kase, tou fatwa inn fini done. Imazine, pa'nn ena enn molvi dan pei la ouver labous pou dir enn mo kont sa dimoun la. Personn. Personn pa dir non. Kifer? Parski zot pe manze lor enn sel latab. Zot pe manze lor enn sel latab. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah so Rasoul dan enn hadis, li dir, pou ariv enn zamana, kan sa oummat la inn plonze dan fasad, fatuba lil ghuraba. Alor, bonn nouvel a bann etranz oubien bann dimoun mizer, sa bann la, sa ler la, zot pou fer zefor pou fer reviv enn sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Zamana la dan fasad, zot leve pou fer reviv enn sunnat Nabi Karim pe anons labonn nouvel. Ou trouv Sheikh Ali Dakak, enn parmi bann gran soufi, alim din dan so lepok. Li dir, "Man sakata anil haqqi", selwi ki konn laverite e li res trankil, "fahuwa shaytanun akhras", sa dimoun la, li enn shaytan nie. Ou kone dimoun la pe blasfem shariat. Lalwa shariat pe mal servi, pe mal explik Koran e hadis. Ou konn tou sa la, ou res trankil la ou. Alor Allah pou poz kestion, zour kiyamat, kisannla pou defann bann la devan Allah? Kisannla ki pou al lager pou bann la devan Allah? Letan ou lir soura la, ariv pli devan Allah Rabbul Alamin, averti Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki, "O mo mahboub, fer atansion, sa bann munafik la, zot pou vinn avek twa, zot pou rod kouma dir met twa dan zot lekol. E si Allah napa fer so rahmat, so faver spesial lor twa, alor bann la pou egar twa. Si Allah so faver pe sov twa, bann la pa pe egar twa. Wa ma yudilluna illa anfusahum. Zot pe egar zot mem. Wa la yadurrunaka min shay. E zot napa pe kapav fer twa ditou, ditou." E Allah dir, se Allah so faver ki'nn fer twa gagn sa ilm de sa kiksoz ki to pa ti ena avan. "Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima." Lerla Allah dir, "La khayra fi kathirin min najwahum." Laplipar de bann reynion, komite ki zot fer la, la, pena khayr ladan. "La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqa." Wi, kan ou fer enn komite, enn reynion, pou desid seki bon, seki sadaka, pou fer sadaka lasarite. Oubien ou fer enn reynion pou desid seki bon, ou marouf. Oubien ou fer enn reynion pou kre enn lantant parmi bann mizilman, pou amenn enn redresman, islah parmi bann mizilman. Alor, selwi ki finn fer sa, Allah dir, sannla, si li finn fer li pou li gagn Allah so sawab, alor sa dimoun la, Allah pou donn li so rekonpans plennman sa. E se sa, sosiete la finn ariv enn moman kot nou bizin bien, bien vizilan, pa nek enn dimoun nek gaye, to bizin manz sa, manz, we, mo manz sa, twa. Non, pa kestion sa, mo silsila, sa mo neve, sa mo fami, sa mo pros, sa, li napa sa zamana la. Koran e Sunnat Nabi Karim avan. Koran e Sunnat Nabi Karim avan. Selwi ki respekte lansegnman Koran e Sunnat Nabi Karim, nou avek li. Selwi ki tourn ledo avek sa, nou napa avek li, pe inport kisannla li ete. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq e amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.